Pamiarsa, pinaka utsaha nambakin stunting ring Bali, makudang-kudang pamargi sayan katincapang. Prakanti samian angga Rumah Sukrama kabuatang pisan antuk nyujur Bali bebas stunting. Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional Perwakilan Bali ngamargiang sosialisasi pencegahan stunting sane katujuang majeng mahasiswa. Mawinan para mahasiswa katureksain prasida ngwantu antuk nambakin tur nes potensi stunting ring Bali. Kepala Perwakilan BKKBN Provinsi Bali Ni Luh Gede Sukardiasih maosang, makudang-kudang pamargi sajeroning nes wilangan stunting patut mamargi sinarengan sane kasokong malarapan prakanti samian baga ngawit saking yowana krama sane sampun magrahasta miwah angga sane kantun subur. Harus bersama-sama berkolaborasi, berkonvergensi, semua lintas sektor terkait secara bersama-sama berkelanjutan, mulai dari hulu. Dari hulu itu dari remaja, pasangan usia subur, calon pengantin, kemudian dia menjadi hamil, ibu hamil yang sehat, ibu yang melahirkan yang sehat, kemudian anaknya ini 0 sampai 2 tahun pertama itu di 1000 HPK itu harus kita intervensi, berikan gizi dengan baik, tumbuh kembangnya kita kontrol dan sebagainya, dan sampai umur 5 tahun. Jadi disitulah peranan kita secara bersama-sama, kita intervensi baik faktor spesifik maupun faktor sensitif. BKKBN Perwakilan Provinsi Bali taler nglaksanayang advokasi sane kakawitin saking para yowana ring pedesanan. Lianan ring punika, pangruhan ngenenin stunting taler patut kasobiahang nglintangin panyarengan desa adat kantos ibu-ibu PKK ring desa. Komang Yuda, Bali TV.